Ona tete na bona yeyɛ. Nyama su nya su na ne so. Lejene. Kango bwamwe. Ni kaso nyama nya su na ne no. Na koma so ngusa bebola na si no. Oten. Be bebolan bende nje, bebolan bende manga. Sona poivron. Ngusa tomato to iba na céleri. Na céleri. Donc na koma nanka na koma no mote na bwa somo seconde minute to maninga, pardon, na a mijoter, abe a mijoter son. Pendant ce temps mba na maanongo ai na tombo lai nyana na tondi da lai bepasi ba lai na tombo lai na bonsa mpe bepinard basu ebolo emande oboso bona tete na bona yeye na tombi mponso mimbango mama lai nde na angwa somo o oso na su ya supi nabelenika na supi nyana bebola nasi ino na plana beto na ni nyama esuna ne na mo nyengela bebola ndi solemo omisono na la date nyama su disingi mo bwam bwam na bola peso pete tola ni nyama minute matano na tatan na ale ojowa biadi bamba bepinard nyama sunye so oto nye to deje ne mone nyino we ma wa katis nde disenga peso ndoma su Francis bebe e mama nyama beyidi ibona mota jango ya ba nyama beyidi ti mabwato lambo. Ui! Esina mutude mutude abene dimbenjomie leje ne nyama nenye no tomba na yo msendi moninka na ni ntowe bambu babele no na spatula na esi batame wase esi diawe ya na ba pete moso na punda etopete so na dubi songu sasu ya bepina la o madiba nikanya bwana mukoko mwete oten mwa adia oase mukoko mwa asengo ya mudia oase dena sumwa mo epina aso na wemo osupi bona tete na bona yeye ingu sasu ya bepina so na cham somo onya yinso na suya wongo so na suya nyama mbanjangowa yena isuna ne maako masobe bepina ote na mope ni mama nyengu nyengu mabele mona ma nyengu nyengu jus nya bebola bena na sino be eso le pe o bepina bona tetemba na tonke ka jipelam e lejene na tonke ka mo atonda nyangwa mo bana ni kanya kodisane kela nyangwa mipeme donc na me na baso na mesemo minute maninga pete na mu mwambi ni kango nya bebolan e sole pe obi obe biadi basu ba bepina oni ponda ni kango nyeno osolo obepina beno osuna ne owongo mbana malata tan ojowa misombe na nyana na tondi misombe na posinde misombe mamundu na miboki milodi pe na muwamo na sumwa mabumao nde na po wele mo wongo asu bona tete na bona yeye din ya sopo osula jipela su oni ponda so be wudu basu be dia no be oto na yi so na nyama mba na manga crevette. Na manga crevette na sona ngusa be Charlotte na tombe Charlotte. Donc na seso jangwa ngusa mia be Charlotte ninka opale enumba mula obwana enumba mula ebo o ebo na isenge enumba mula ke nanda na mangwa so ngusa mia crevette teni na bana mo bafunane bafunane na bata onya yu crevette sona fumet de poisson nyana mbana ton su enyandi na ton enumba su eyandi dika enumba su eyandi pe ya bata sona kango o bewudu basu nikana bati mo sona fumet na bata de Charlotte de dia nyana mangama de Charlotte bende manga mais so di mene di monsieur tomona mo pe asuna neni nkasoni angeye eje nene ni i crevette ni sombe misa voilà na wala wasagina ona dwala tena adimbe ya misa meno otimba meno jola misa mita mundo minolande bwam na bankambo wafu onda soto wanga e kukwane muni e dane demo e oisambwa bon misa masu nani mongena manya nina no nala koma mo o bewudu voilà ejene ne wongo so be wudu no pwe bwam nato ayo na sona wine wa singande bwam we bon voilà. Alors na koma ko tatan misama ku o wongo so ya bipina na koma mo wongo bepina na bana bepina babule nyolo badi mandi mantondele ba plano se bwame wa sote bolo ebiamu nde munjango to mumango asebe ya wa ninya sonada nje pe ya lume wa buku nje pe ya lume wa buku bakwana dibum ndele lambola boso babia ne moto dibum babele monanja akwale diponsa kwa na le ventre, le bas ventre biole so jene nje yese di bodino na bonde mo mwemba na binyo na leyende bione ni babula no mo a toso minute mo na asuna ne nde jipela su pela po o osu ba po su tatan le na didane mo tonjela plano ngangusami ondonde ngangusami solema ngabende ngasona wondi nde bwam na to abandume bam mba na somele sonde binyo bon appétit bon appétit moto tata te bule nyolo oso na nje ada no bepina sauté aux côtelettes de porc et aux crevettes. Épinards sautés aux côtelettes de porc et aux crevettes. Msango mube na binyo bese na tamu nyenge jita ojabane dinjipe na binyo. Pondan pepe.